Харӑсах икӗ уяв, хула кунне тата чукун ҫул ӗҫченӗсен кунне паллӑ турӗҫ Канашра. Кунта пурӑнакансемпе пӗрлех хӑнасем савӑнчӗҫ. Улатӑрта та канмалли кунсем хаваслӑ иртрӗҫ. 470 ҫул каялла йӗркеленнӗ хула паян хӑйӗн пуян историйӗпе, хӑйне евӗрлӗхӗпе килен-каяна тыткӑна илет. Кунта вырнаҫнӑ чиркӳсемпе мӑнастирсене ҫулсерен пиншер ҫын килсе ҫӳрет. Улатӑр ҫыннисене ҫак пысӑк праҫникпе саламлас килет. Вӗсене ырлӑх-сывлӑх, телей сунас килет. Ҫак хула малалла та ӳссе, ӳссе пытӑр. Ҫыннисем савӑнӑҫлӑ пулччӑр. Хула кунӗнче ал ӑстисен куравӗ те, ача-пӑча валли хатӗрленӗ программа та пуян пулчӗ. Тунсӑхлама никамӑн та вӑхӑт пулмарӗ. Ир пуҫласа каҫченех юрӑ-кӗвӗ ушкӑнӗсем уява килнисене хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Улатӑр хулин кунӗнче «Звучи российская глубинка» фестиваль иртет. Кӑҫал вӑл 22-мӗш хут пулчӗ. Халӑх пултарулӑхӗпе паллаштарма Чӑваш Енри районсемпе хуласенчен ҫеҫ мар, кӳршӗ регионтан та артистсем килсе ҫитнӗ. Эпир Улатӑр хулине ҫак уява, ҫак фестивале вунӑ ҫул ытла та, наверное, ҫӳретпӗр. Пире кунта питӗ килӗшет. Кашни ҫулах ҫӗнӗрен коллективсемпе паллашатпӑр. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем хамӑр вӗренетпӗр, ҫӗнӗ юрӑсем итлетпӗр, пӗр-пӗринчен вӗренетпӗр. Пире хапӑл тусах кӗтсе илеҫҫӗ ҫак хулара. Эпир питӗ хавас. Алатырь хулине «Звучи, российская глубинка» фестивале курма тата хамӑра кӑтартма, килекен хӑнасемпе пӗрле калаҫма килтӗмӗр. Алатырь хули пире питӗ килӗшет. Пысӑк, ӳсет Алатырь хули, капмар, чаплӑ. Уява килнӗ сумлӑ хӑнасем Улатӑрти геройсен стелли патне чечексем хучӗҫ. Пултаруллӑ та ӗҫчен ҫынсем тӑрӑшнипе хула сӑн-сӑпачӗ ҫулсерен илемленет. Ҫитес ҫулсенче вара коммуналлӑ тытӑма тӗпрен ҫӗнетсе улӑштарасшӑн. Ҫак пысӑк ӗҫе тепӗр ҫул валли плана кӗртсе хӑварнӑ. Кун ҫинчен республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хула ҫыннисене уяв ячӗпе саламланӑ май пӗлтерчӗ. Улатӑра аталантарма пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене патшалӑх наградисем парса чысларӗҫ. Тӑван хулан ҫуралнӑ кунне канашсем те савӑк кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх уявра чукун ҫул ӗҫченӗсен кунне те паллӑ тӑваҫҫӗ. Канаш хули тӗпленнӗ вырӑнта 130 ҫул каялла Шӑхран чукун ҫул станцийӗ йӗркеленӗ. 1925 ҫулта вӑл ятне улӑштарнӑ. Хальхилле Канаш пулса тӑнӑ. Паян кун та вӑл республикӑн чукун ҫул ҫинчи тӗп хули шутланать. 90 ҫул хушшинче Канаш хули самаях ылмашӑнса хитреленсе аталанса пыракан хула. Ҫавӑнпа та малалла та ҫавӑн пекех пултӑр. Канашра пурӑнакансене сывлӑх пултӑр. Кунта килекенсене ҫак хула килӗшсе яланах кайла таврӑнас килтӗр. Унсӑр пуҫне нумайӑшӗн Канаша килсе пурӑнас кӑмӑлсем те ҫуралса ҫирӗпленчӗр малалла. Сумлӑ хӑнасем монохула аталанӑвӗпе паллашнӑ май наци проекчӗпе пурнӑҫланӑ объектсене ҫитсе курчӗҫ. Хула кунне халалласа Канашра тӗрлӗрен мероприяти иртрӗ. Вӑл шутра конкурссемпе вӑйӑсем, концертсем, ӑмӑртусем чылай пулчӗҫ. Уявра яланхи пекех ӗҫре хастарлӑхпа палӑрнисене, пысӑк ҫитӗнӳсем тунисене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Многолетний добросовестный труд и большой личный вклад в развитие промышленности города Канаш.